Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, Gembiyar kuldiyaré fori aiccíl. Te beci maincé de asé de Gembiyar kuldiyaré hók faibo de yián. Kessú kuthor muúntu zaiyóre mehénnot goijjé, ar kessú de asé de, kintu rezol ókkol niyoli aiccé de híndiyar mehénnot goijjé. Mani, Miyong Lengere be fáñcir mazé lotkai félaiye riya. Bade yiántu de asé de, gonobatol de asé de, hoddin de asé de, military uore de asé de, LUG r government or torfóttu de asé de, attack ó gora giyé. Bade Miyong Lenge be guli dó háiye. Yá bade yá yó de awaz dile Miyong Lengere, Miyong Lenge zodi se duror mazé yó, ze halotor mazé foijjé, hé halotor mazé yó zodi se te buzi ai fare dóile, tare de asé de kafer óile kafer, Allaye de asé de tare ekkán sára niyalaibo, sára ekkán Allaye niyalai dibo. Yián Kuranor mazé hoiyé de tolla. Añár muúntu, añí hoiddí no, añí hono military fokké de no, military zodi se mozlumor fokké zar dóile, hók hotá hoiyum de añí. Te ya, ekkinir military kessú video tidiyo baidde awaz, ar dóile firi giyé goi. Bade LUG r government or attack ó de asé de homi giyé de dahá zar. Abar military attack de asé de Mog bagir uore baijjé de dahá zar. Yián Allar torfóttu gorí aibo de añára Rohingya mozlum. Añárattú uggwá tonzim uiththé de híba hí mozlum. Añárattú Rohingyar torfóttu yó basi táibolla cókti nai, military torfóttu yó basi táibolla cókti nai, añárattú Mogor torfóttu yó basi táibolla cókti nai. Cókti añárar íba hoçé? Allar héçe. Cókti honnúa? Allah. Basiya honnúa? Allah. Héçe uore zori diyé aiyóre honó uggwá maincé añárar zibá niki norom cókti asé, durbol cókti asé, héçe zodi se honó uggwá duniyar cókticali manúic aiyóre híba mazé sáaijjodar bonot dóile, incáallah manúic híba kamiyab óibo. Akératot zene bók híba zodi kafer dóile híba duniyat kamiyab óibo. Montor akérator mazé híba zodi adel badcá boni faijje dóile, incáallah Allaye kafer, mucérek, Yahud, Nasara, munafek, fasek, zalemoré ze jahannamot dibo, incáallah duniyar mazé uggwá kafer zodi se adel badcá boni faijje dóile, híballa ekkán adel zaga, no jahannam, no jonnot. No jahannam, no jonnot. Ene ekkán no kúci, no perecan. No kúci, no perecan. Te héndilla ekkán de asé de zaga toiyar óit fare Allar torfóttu. Zodi se mozlum Rohingya Salvation Army tonzim zibá asé, ibá na Mogolloi mukabela goríyore forazito gorí faribo, na Rohingyare mukabela gorí forazito gorí faribo, na military mukabela gorí forazito gorí faribo. Serof forazito goríbo de ibá Allah. Añárattú ek fúçottu duniyair hodún de asé de zin cókti lage. Añárar ulama ókkole beci hoó ya. Bade beci ulama ókkolottu fúni zin mufti sáb, Cékul Hadis sáb, Muhtin sáb, Muhaddes sáb, bade de asé de bibinno sáb ókkol eriya 16-18 bosór fonná foriyóre, dhoóñr dhoóñr fori loiyóre, thaithol loiyóre zin niyóille, ítarattú beci fúni. Kuranor mazé bana kuwwotor babote de asé de, Allaye uggwá ayator mazé "Istada'tum minal quwwa" yián hoiyé. Bade ar ui kuwwotor hotá hoiyé de, Allar nobire hoiyé de, "Ya Rosul, tuáñr kuwwot hoiyé de añí. Tuáñre de asé de insán ókkole zeto bilombo goríbo gorók, zeto de asé de tuáñre fucá horí loi, bade héndilla tuáñr cádi cúda loiyóre, tuáñr de asé de solafira loiyóre, tuáñr de asé de hána fina loi, tuáñr de asé de mumikká za loi, fissá loi, tuáñre zedún de asé de tuáñre ocahái goríbo gorók, tuñí de asé de honóttor mazé Allattú de asé de Allah háraiya no óiba. Allar rahámotor ummaitor de asé de ki no goríba? Naumid no goríba. Tuáñr uáñti Allah asé de ar tuñí monor mazé, hálottor mazé ekin ar de erada goríba, tuñí kamiyab óiba." Giyó, alhamdulillah, bade ehón ekkíni óile Gambiyar kouçor hóbori hoimmé, Junaid bái, añárar mastor de asé de, nam to aiyér, aiyér, íbar nam mane bere hendila diya añáttu. Tar baade Junaid báiyor hóbor ekkán hoimmé. Baade aggúa mastor asé, nam híbar nam híyan keéne de hozanille ki ore muúntu raá foribó olla añáttu. E sóiya bere aiyér ar zargói. Manúic iínoré de asé de ar musolmanor uzu aitó nodibó. Itaráre ar musolmani, musolman boniyóre, musolmanor siriyalor mazé goliyóre ham goittó nodibó, musolmani torika loiyóre solafira goríbolla, itaráre rasta bondo gorí félai. Kiyólla iín nizoré nizor mazé bondo goríbolla añára cesta fikir goríyum, Allaye ar hodún manúicoré de asé de endilla, híyanor mazé saájjo modot gorí dibo, goríbolla bóli manúic ókkol toiyar goré. Beimanor uzu zaibolla Allaye zodi se saájjo dile, añí beiman óibolla saájjo dile, Allaye beimanor rasta kúli dibo. Ar honó manúice zodi se imandar bonibolla, zodi se muúmen bonibolla rasta tuwar dile, Allaye taré de asé de muúmen ar de, hendilla de asé de bonibolla rasta toiyar gorí de. Te asolor mazé 12-14 lak ziín giyar mazé Bangladecor mazé asé, manúic iíne de asé de beimani rastar mazé zaibolla bóli tará ere de asé. Muke hoó de ek dhoilla, tarár bútore ar dhoilla. Kuranor mazé zendilla hoiyé hendilla hoódde, añí Kuranor baáre tuáñrattú áte saá foribó, añáttu ayat loibolla tuáñra cesta nogoijjó. Ayat fori fori óre tuáñrare zanai diyum de yián cesta nogoijjó. Baade ziín hás gorí 12-14 lak Rohingya asé, héçe bútore manúic iíne saádde, uottú lebel ar dhoilla, bútore de asé de, tarár forikolpona ar dhoilla. Te hétolla ítarare de asé de Amerikaye kene saájjo homai de, kene bec gorí de. Amerikaye homai dile amottú irukola de asé de barai de. Baade Kanadaye barai de. Baade New Zealand e barai de. Ítara zane. Keéngorí musolmanor de asé de musolmanor dórmottú keéngorí bair gorá za de ítara zane. Musolmanottú lalsé ki de? Kiyólla ítara Kuranore fore. Musolman hoó de íbattú duniyailla beci muhabbot. Kafer ókkolore duniyai hóssa goitté ek fura tó no bábe de, dikó na? Duniyai hóssa goitté ek fura tó no bábe. Amerika elan gorí dibo de 1 trillion, 2 trillion. Ende hotá hoitó fura zagói de 1 trillion, 2 trillion hoó de. Añárar dóilla manúic de asé de 27 din gona foribó tiañ hín. Ebba mazé 10 din, 20 din gona foribó añárar dóilla manúicottú. Kiyólla tará duniyai hóssa goitté no bábe. Híya, e faida nai de, ítara hoói fare. Duniyai hóssa goillé no goillé, ítaralla híyan faida nai. Te musolmanottú duniyaire muhabbot no goillé faida asé de, musolmane muke hoói fare, dile mani loi no fare, kiyólla Kuranore no buzé de. Kuranore tarár mouloiye no buzé. Faida asé de jinis hóssa goitto mone hom hoó. Tuáñrare yiánor, inor de asé de mesal der dóile, í uasor maçor mazé de asé, 6 gonta, 10-20 gonta somoi loiyóre héng goríyore buzai diya fore. WhatsApp group or mazé edún buzai no fare. Zedún kimoti ham asé, inor mazé nizor mone de asé de baza de. Duniyar mazé zedún Allar muúntu zaiyóre kimot hásil gorí faribó, ajor faibó, nejat faibó, ham ín goitté tuáñr nofsore de asé de, nofse de asé de bazai de. Kiyólla tuñí nofsore de asé de, cótani goitté goitté powerful gorí félai de. E hétolla ruza dóra fore de Allaye insánore duniyar mazé ziín ebadot de asé de, fañs sisi musolman, háñt sisi iman hoiyé, iín bana de asé de Allar ebadotolla buli hoiyé de no. Insánor aramiyot andile tuáñra biggan ókkolore gobecona goríyore, híinore niyalaito hoó, zodi se no dóile, añí daitto loiyóre hoóidde, walla añí sáza loiyum. Insánore ze fañssán sisor uore de asé de, iman buli hoiyóre estemal goitté hoiyé, fañssán sisi ine insánore duniyar uore yó aramiyot raké. Ek lombor nuaze, age foila lombor mazé Allaré dóra foribó. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, kitabor hotá, híya baade gaibor uore biccác. Ze maincé Allaré biccác gorér mani manúic íballa duniyar mazé endilla faida, endilla faida, fura 260 tán dec asé de, ín zodi se edde háttú de, Íba zodi uggwá maincé zodi se gaibore biccác rakí faijjé de óile, manúic íba edde óile 260 dec forazito, hé uggwá manúic kamiyab. Hétolla WhatsApp group or mazé lamba gorí buzái no fare. Añí uggwá Kuranor sáttoro hísabe añí Kuranor mazé zendilla fai yían hoi faijjum de. Tuáñra ikká ikká tula nahí, tuáñra mari goi. Hétolla ziyán Allaye de asé de ebadot goríbolla insanore diyé, bana jonnot faibálla no. Tuáñr ekkena zindigi, háyat, 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór, 90 bosór, 120 bosór, 10 bosór, 5 bosór, ziyán faiba, yíanor mazé aram tákibo. Manúic íba Allaye ziyán hoiyé yíanor mazé solodde óile, foilar baror mazé Allaré zodi gaibor mazé biccác goredde óile, manúic íba kamiyab. Dui lombor mazé nuwaz foredde óile, híbar kiyal mozbut táibo, híbar de asé suk mozbut táibo, híbar de asé demak mozbut táibo, híbar át mozbut táibo, híbar théng mozbut táibo, híba dinor mazé zettór mazé fañs motto lorasora goríbo, híba ekkena de asé de duniyar mazé sola foredde giyan híyan de asé de, híba giyan gorér. Uggwá tinnin, uggwá maramari dibolla maincé karate no cíke né, lorai goríbolla, jihad goríbolla tinnin ókkol no de né. Yá yó Allaye ziyán fañssán torikar uore de asé de iman buli hoiyóre diyé, foilar baror mazé nuwaz foille manúic íba duniyar mazé biyaram aramottú basibálla buli Allaye fañssán, fañs motto de asé nuwaz foribálla buli Allaye de asé de insanore foroz gorí diyé. Ziba no forer, no forer, forer de ítalla, hítar ekkena muúmikká moot foijjonto hítar jisimman bála táiballa buli, bana jonnot faiba de no, duniyar uore aramiyot táiballa buli, ze maincé fañs ottó nuwaz foribo, híbattu de asé de hár ekkena biyaram aramottú de asé de híba basi faribo. Hár ekkena de asé bura hamottú basi faribo. Hár ekkena fáca hamottú basi faribo. Hár ekkena zulum hamottú basi faribo. E duniyar mazé izzot loiyóre Allar hañsé zai faribo nuwazor zoriya. Ruza, tuáñrar ulama ókkole zikká buzí buzók goi. Allaye Kuranor mazé ruzar babote hoiyé de, híyan zara didde hái, híyar bare kessú no. Tuáñrar ulama ókkole de asé de, héndilla uggwá uggwá ruza dórile asé de, 70 bosór áñçiyóre zeddúr zaga tai gorí fariba, tuáñrattú jahanname dur dur ói zaibo, hé moddé fúna zar, uikká ikká hodún ruzalla buli hoto dhoilla fozilot ókkol dahái der. Ruzar fozilot óiye de, maincóre fañssán zinícor uore kaim táito óiye de kiyólla, ruza. Ruzar mazé de asé de endilla tuáñr nofsó, endilla zodi se tuáñr nofsó zodi tuáñr théna takotdar ói zagói de óile, tuáñre honódin de asé de Allar rastar mazé tuáñre tíaito no dibo. Allar ebadot goittó no dibo. Duniyar mazé dhoóñr dhoóñr bilding bañdá faibo, dhoóñr dhoóñr tejarot gorá faibo, dhoóñr dhoóñr ham gorá faibo, beci beci maiyafuain biya gorá faibo, tuáñr córilor mazé takot dibo, tuáñr córilor mazé takot aibo. Tuñí zettór mazé tuáñr nofsóre zettór mazé barái faraiba, tuáñr nofsó zettór mazé tuáñr théna powerful ói zaibo, tuñí ar de asé de honódin bála hamor uzu firi ai no fariba, honóttor mazé bála ham gorí no fariba. Ek oza tuáñr de asé bura estemal goríbo. E Allaye ruza foroz gorí diyé de, nofoliya ruza ók, foroz ruza ók. Foroz ruza no dórile manúic íba de asé de beci dhoóñr sáñza íbar uore óito fare musolmanor dón óibo. Musolmanor nam loiyóre de Allar muúntu uçí fare né uçí no fare, yían Allah behétor zane, mattor ruza hoó de yían foroz gorí diyé. Ekkán foroz no manile manúic íba hodút ekkán báñgi felaiyé, fañssánottú ekkán báñgi felaiyé, ar sairgán táibo. Hé sairgán híyane, híyan zodi se kaim gorí raikí fare de óile, ekkán ola buli, ziyán íbattú sáñza há foré, híyan sáñza há foré de, ekkán no manonor zoriya ar sairgán uine zodi se hodút dóngco goré de óile, tóile manúic de asé de, íba kaferor fúañti jahannamot za foribó. Manúic hodút ekkán, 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 ekkán báñti báñti fañssán hodút, fañssánottú zodi se sairgán báñgi félaiye, ekkán asé. E sairgán iínolla buli manúic íbattú jahannamot za foribó de, ek din no ek din ai faribó. Ekkán hodút zodi tar de óile. Fañs size musolman, fañs size musolman, háñt size iman. Zodi se hodút ekkán ekkán báñti báñti sairgán báñgi félaiye, sairgán báñgiyóre híba de asé de ar, e sairgán de asé de gorom no goitte mori giyé goi. Baade ekkán hodút asé íbattú. Ekkán hodút yíane ibáre de asé de ki goríbo? Kuthi kuthi bosór de asé de jahannamot zaiyóre, baade de asé de abbar wafes aníbo. Ekkán yíanolla. Montor kuthi kuthi bosór de asé de íbattú Jahannamot za foribó. Zodi se honó maincé fañs won zodi se báñgi fele, ar duniyair mazé firi aibálla cómo no fa, hé manúic íba kaferor fúañti kafer zetodin táke, hétodin tuáñrar ulama ókkole zeto fotowa dibo dógoi, añí no mani, yían no óibo yó, óiyo no faribó. Ze honó maincé fañssán hudud zodi sák gorí duniyaittú báñgiyóre, zodi se moot óiye de óile, híte zeto musolman táibo dógoi, zeto de asé de, zettór moloi óibo goi, zettór de asé de, allama óibo goi, zettór hudud sáb óibo goi, fañssán hudud zodi sák gorí báñgiyóre duniyaittú moot óiye de óile, híba ar de asé de kaferor fúañti, bos, hí zon héçe gotgoron, bát gotgoron, gotgorat tákon. Zodi se fañssánottú ekkán hudud zodi se raái faijje de óile, incállah, summa incállah, Allaye íbare eddin no eddin wafes goríbo. Jahannamottú wafes goríbo. Zodi se fañssán hudud zodi se sák gorí báñgiyóre duniyaittú moijje de óile, híba ar honódin fironi nái, híbar towa ar honódin kobul no óibo, híbar de asé Allaye suzuk no dibo, híbattú kaferor fúañti óiye de kafer boniyóre táa foribó. Te hétolla ehón hoito emmikká hoito zaiyóre de asé de ar mikká hoóni aiyé, Allah Rahmanur Rahim, Allaye de asé de, añára hoi ar de fúnaiyóre kobul gorí louk. Hoito asé de asolor mazé ziyán ekkán añárar gótona asé yían. Añárar Salvation Army ibare de asé de, ítara Salvation Army support aró bor dhoilla hotá hoó, tuáñra ín fúni no faribá. Ar bicí giyan buddí diyóre hotá hoito sai, iín de asé de honó ekkán de bastobain no óibo. Ze hotá gín hoóir, iín Allaye hoiyé de hotá de hétolla, nobi ókkolore ziín hoiyé, hítara honó alemul gaib zainto de no, hodún hodún maincé de asé de hoó de, kofcó kula bole, kofcó kula. Hoó de zenor mazé hoó de kofcó kuli de de, hoó de hoiba, na, asole no. Allaye hoiyé de hotá hín hoó de hétolla ham yían ó de. Honó kofcó kuli diyé de no, honó zen kuli diyé de no. Allaye ze kanun lamai diyé, kanun loi aró hoó de yían borabor muúmikká, hoó házar bosórolla zodi hoó de óile yían ói zagói. Kiyólla Allaye hoiyé de, híbar hotá no de. Hétolla agor agor hotá, ziín sáhabaye keram ókkole hoiyé, ziín Allar nobi ókkole hoiyé, hín Kuranor mazé asé, hín e hámaka óibo. Yá yó hádis ókkol ere zeto gobecona gorí, zikká goríba gorógoi. Toi Iruk Amerika ar de asé de duniyair mazé. Amerikattú ziyán super power asé, Amerika honódin thikai no faribó, dóngco ói zaiboi. Toi ziyán niki añára Ruáingga hás gorí de asé de, Gembiyar kuthor maiddome añára kessú nejat loibálla saiyí, yían tuáñra honódin ói no faribó, óito no dibó. LUG government ó aái no faribó. Tuáñra eddúror mazé tuáñrar icára micára hoóin, añáre honíkor gulam no banaiyó, añí Allar gulam, añí muúmin jamaator gulam. Añárar jamaat íba cúñço ók, durbol ók, añí fúañti tákiyó, gollot goillé yían hítara zodi gollot gorédde óile, Allare zuab tará dibo de, añí no diyum. Kiyólla añí de asé de beggún zanai dir. Añárar jamaat, añár jamaat zibá asé, Rohingya Salvation Armyr jamaat zibá asé, ibá gollot gorédde óile Allare íba zuab dibo de, añáttu diya no foribó. Gollot ó dahái dir, sóiyi ó dahái dir. Añí íbar fokké asé buli, íba gollot gorédde yían dahái di no táikkum, fokkóbazi goríyum yían, yían honódin no faiba. Añár fua uggúa zodi gollot gorédde óile, ó gollot yían. Añí añár fua buli hoiyóre añí de asé de, sóiyi buli honódin ekarar no goijjúm. Kiyólla Allaye Kuranor mazé hoói diyé, Kuran no buzítam, gorí faittám. Añár fua no niyén goiyóre, añár baf no niyén goiyóre. Allar nobire kúde mana goijjé Allaye, "Ya Rosul, tuáñr baf ma ók, tuáñr egana ók, tuáñr hándorozi ók, tuáñr ehón ók, duniyar bisar ziyán asé, yían gobáye sákki fomanot dóile bisar ówa foribó, zendilla Allaye Kuranor mazé kanun banai diyé, héndilla bisar, fáñci óile fáñci, kotol óile kotol, át kaça óile át kaça, suk kana óile suk kana, zir haça óile zir haça, theng haça óile theng haça, ar sáñza óile sáñza, oinno sáñza óile oinno sáñza, hode ówa foribó."